Merhaba, ben İzmir Ekol Hastanesi'nden operatör doktor Murat Uygur, kulak burun boğaz uzmanı olarak çalışıyorum. Hepimizin başına gelmiştir. İşte burnumuz tıkandığı zaman, üşüttüğümüz, nezle, grip olduğumuz zaman veya birazcık esintide kaldığımız zaman akşam yattığımızda burun tıkanıklığına bağlı hormonlar ortaya çıkabilir. Böyle bir durumda ilaç tedavisi işe yarayabilir kısa süreli. Ama eğer biz kronik horlamadan bahsediyorsak, yani işte 3 aydan beri, 6 aydan beri süren horlamalardan bahsediyorsak o zaman tedavi seçenekleri değişecektir. Hele hasta biraz kilolu, kısa boylu, kısa boyunlu birisi ise o zaman cerrahi tedavi seçenekleri de mümkün olabilir. Ama basit bir soğuk algınlığı, basit bir burun tıkanıklığı ya da alerjiye bağlı bir tıkanıklık sonrası gece uyurken horlamalar, ses çıkarmalar ortaya çıkıyorsa o zaman ilaç tedavisi işe yarayacaktır. Burada da yine çok karıştırılan bir konu var hastalarımızın arasında. Horlamayla uyku apnesini bir tutmamak gerekiyor. Her horlama uyku apnesi değildir. Her uyku apnesi de horlama değildir. Uykuda apneden bahsedebilmemiz için bizim uykuda nefesimizin tıkanması, bu tıkanmanın belli bir süre olması gerekir ve aynı zamanda 1 saat içerisinde 15 kereden daha fazla olması gerekir. Hepimizin uykuda nefesi 3 defa, 5 defa, 10 defa durur. Ama 1 saatte 15'ten fazla oluyorsa biz buna hafif uyku apnesi diyoruz. 15-30 arası, hafif 30-45 arası orta şiddette, 45'in üzerinde olursa da ağır apneden bahsedebiliyoruz. Yoksa 2 kere, 3 kere, 5 kere nefesimiz durmuş, horlamışız. Bu uyku apnesi demek değildir. Bunda mutlaka bir testle değerlendirmesi gerekir. Aslında hepimiz her şeyi ölçüyoruz. Boyumuzu, kilomuzu, kan değerlerimizi, gözümüzü, kalbimizi. Ama hayatımızın 1/3'ünün geçmiş olduğu uykuyu hiçbir zaman ölçmüyoruz. Dolayısıyla uyuduğumuz uyku kaliteli bir uyku mudur, verimli bir uyku mudur ya da normal midir bilmiyoruz. O yüzden bütün hastalarımıza özellikle işte 45-50 yaşından sonra hayatlarında bir kere bile olsa uyku testi yapılmasını, uykuyu ölçerek somut olarak konuşulmasını öneriyoruz. Öbür türlü söylenen her şey afaki olacaktır. Ama somut olarak yapılan bir testle değerlendirmek çok daha sağlıklı olacaktır.